Ake silalele. Ha re mamele mona. Izinto ziyenzeka. Things happen. Mina angisabi lutho. I'm not afraid of anything. Ngiyazi ukuthi umuntu uma esefike phambi kwami, I know when a person comes in front of me, ngamsebenza. I work upon them. Impendulo iba khona. There is always an answer. Bayabonga abantu. People are grateful. Babonga imoto. They're grateful for cars. Babonga imali. They're grateful for money. Babonga imizi. They're grateful for houses. Kufika kwabona. By them being here, Ngifuna ukuthi nizwe. I want you to hear Le ndoda izobonga. this man is here to be thankful. Yafika la ekhaya He came here at home. ihlushwa umuntu. Someone was troubling him. Awubacha awulokhu uzochaza. May you please explain? Yini ayenza lo muntu? What was the person Ngathini mina? doing? What did I say? Ngicela ukubingelela emaqhaweni. Mina nguShezi, ngisuke endaweni yaseStella. Ngisuke izolo ebusuku ngizela enqabeni. Ngokuthi iphupho likababa uXaba lokhu lifika kumina ukuthi fanele ngize la enqabeni. So lo baba njengoba echaza ethi kunendoda eyayingimise kabi eyinyama. Impela iy'nto zami iy'phendula iy'bhekise ezansi futhi ngeze ngima-one on one wafike wangikhulekela ubaba umprofethi washo wathi la okuvalwe khona kuvuleke. Washo ubaba umprofethi ukuthi kosha ngisho iy'nkonzo zenyanga. Nangampela ngathi ngisuka la ngibheke eThekwini, uma ngifika khona ngizwa kuthiwa isigodlo sakhe sishe sonke, zonke futhi ngizoqala ishile. Ngizobonga kakhulu idlozi ngababa umprofethi ukuthi iyasebenza. Ula. You are here. Ngasho ngathi sizosho isigodlo. Sasha ngababa umprofethi washa amanceba. Washo umuzi same time. Washa yonke. House burned. Kwaphuma imikhovu. Kwaphuma imikhovu yabantu. The zombies came out. Ashaya ihlombe. Clap your hands. Ashaya ihlombe. Clap your hands. Abathakathi. Witches. Ngicela ukudlulisa kusuka ngihamba la ekhaya, ngiqala ukuhamba 2015 la ekhaya. Bengilokhu ngathenda nje inkonzo ngiza la ngoDisemba. Shuthi uba umprofeti lokhu ngikhuleka ngathola ithenda ka-government eyaba u-20 million. Ngathenga iy'moto cishe eziwu-4. Enye yazo umprofeti wafika wayibusisa la Isuzu yayi-JW Cape. Ngiyakhumbula. Impela I remember it. Kwazoba i-Fortune i-GD6. Suthu kwasepha amaveni amancane. Suthu kwahamba hamba kwavuka umona emndenini kwathiwa ngithwele. Kwakubi kakhulu. Suthu bangijikisa-ke iy'nto zami. Usuka lena njengamanje. You are from there. ENatali. From KwaZulu Natal. Uze special. You came here special. Ngicela ukuthi ngize ngizongena ngaphansi kwale ndlu ngoba yonke into yami enginayo yala ekhaya. Shaya ihlombe, shaya Clap your ihlombe. hands. Shaya ihlombe. Uyabonga bafa, uyabonga. Siyabonga kubusisa uNkulunkulu. God bless you.